School obo, college obo, Holy Cross o, University o, Mumbai obo, Delhi obo, Delhi obo, Pune obo, Shillong obo, Guwahati o, nini khao, ani khao, jotoni khao, Gunaliya, Debo Sangha, TSF long live, long live, long live, TSF long live, long live, long live, TSF ni hotiloi, TSF ni hotiloi, Joi nangkha joi, phan nangkha phan, ma kosina. Joi nangkha joi, phan nangkha phan, ma kosina. Happy Jabal cholikha. Cholikha, cholikha. Happy Jabal cholina. Cholinai, cholinai. Jabal, Jabal, Jabal cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. No Roman script. No rest. No Roman script. No rest. Our language. Our language. We want justice. We want justice. Our language. Our language. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. TSF ni hotiloi. TSF ni hotiloi. আজকে টিএসএফ এ 12 ঘন্টা বন্ধ, সারা ত্রিপুরা আমরা বন্ধ ডাকছি। আমরা মূল ডিমান্ড হচ্ছে আমাদের মাতৃভাষা ককবরক, এরা আমরা রোমান স্ক্রিপ্টে লিপি আমরা লিখতে চাই, কিন্তু এখানে ত্রিপুরা স্টেট গভর্নমেন্ট আমাদের স্ক্রিপ্টকে রোমান স্ক্রিপ্টে ঘোষণা দিতে এখন পর্যন্ত কোনো ঘোষণা দেয়নি। এই কারণে আমরা এই আজকে 12 ঘন্টা বন্ধ আমরা পালন করছি। আপনার নামটা একটু? আমার নাম বিশু কুমার দেববর্মা, chief adviser TSF. Tini TSF bai ringjak 12 ghontani bon sara Tripura. Chini o bon dagukmani chini uddesho wngkha khe chini jeta mani kok, Kokborok Roman script bai chwng swinani bagwi TSF aswk sal kolokma andolon khai phaikha. Tabuk jora o Tripura state government tabukbo Roman script bai chwngno swinani odhikar riyakho. A odhikar sanwi chwng tini 12 ghonta bon sara Tripura chwng palai tongo. Tini o jaga de, simi o jaga, ar simi lahar kasu na, kwbangma jaga no, abo hai khe no. Tini sara Tripura no bon, tabuk jora bon palaijak tongo. Chwng NS Road, Hejamara, Hatai Kotor, Bisramganj, abo hai khe Monughat, kwbangma thaio no tini NS lama o kasujagwi tongo. Tini lama kasumani eba Kokborok Roman script no choba khainani bagwi norokno logi sabo rok eba chubanai. Chwngno je chwngno chubanai rok khe chini jeta Kokborok sai tongnai, chini Tiprasa rok, Tripura hao Tiprasa tongnai rok, borok jotono chwngno chubakha, tai abono karwibo je Kokborok jeta print media, hwnkhe electronic media, borok bo haino chwngno support khaikha. Tai kwbangma rwchapmung kwrwng, swi kwrwng, abo hai khe dal bidal organization rok, kwbangma organization rok, kwbangma political, kwbangma NGO rok bo haino chwngno support khlaikha chini o wngkono bonno. Tabuk jora mungsa party mung ba kono mungsa omo hai gosona tong tabuk jora. Naidi TSF long time aswk TSF kwcham organization, TSF kuno somoi phano abo hai khe bisringkhola babe andolon khaiwi demand tubuya. Aswk Tiprasani bagwi aswk demand tubukha, aswk demand khlaiwi success khlaikha. Amtwi chwng bisringkhola khaiwi chwng demand no sanya. Chwng peacefully andolon khainai. TSF kuno somoi amtwi bisringkhola babe andolon khaiya, chwng peacefully no sano. Naidi, kwdwkma sal romwi o Roman script ni demand khailai tonglaio. Chwng onek memorandum rikha, government bai malaikha, governor bo chwng memorandum submit khaikha, phiyaba chwng chini solution daksa jora twi maya kho, dakbo chini Tiprasa rok hano pinang khaiya tongo, chini mani kok sanani bagwi chwngno language kaisa choose khaina problem. Aboni bagwi chwng tini o bondo chwng ma 12 ghonta ni abono. Tei kaisa kok nukjakha, government ni sango 24 memo kari school o kaisa aro duita language no apply khai manai, swi manai, pori manai, sije sio. Aro kok khe aswk choba khai wngya khe nok tang uansuk amo tang sanai abo. Naidi, sorkar rok mankha hwnkhe jotono borok swkang khe chini LOP no, chini leader of opposition no kaha CM kaisa chithi hoka je CBSE o one script no wngnai hwnwi. Phiyaba Roman CBSE ni thaka jokhon English script no choose khai najakha, aphuru government rok bahai khe chini policy swnamwi duita bilingual script rikha. Phiyaba Kokborok ni bagwi kaisa script khainani o sorkar ni tamo problem tong, bongni tamo osubida tong o jaga o, borok abono takbo saya kho government rok, takbo bukhuk chuk kho sorkar rok. TSF! Long live! Tipra Dopha! Long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni hojilai! Tipra o chwngsanai! TSF ni hojilai! Tipra o chwngsanai! TSF long live! Long live, long live! Oi, nangkha thoi rina phan, nangkha phan rina, Roman script ma gosina! Oi, nangkha thoi rina phan, nangkha phan rina, Roman script ma gosina! Hai khe choba cholikha! Hai khe choba cholikha! Choba, choba, choba cholikha! Chini manthai chwngno ma rinai! Chini manthai chwngno ma rinai! Government chini manthai chwngno ma rinai!